Malheur, malheur ceux qui descendent en Égypte pour y trouver secours. Ils comptent sur les chevaux, ils s'appuient sur le nombre des chars, sur la grande puissance d'une cavalerie, mais ils ne regardent pas vers le Saint d'Israël. Le Seigneur, ils ne le consultent pas. Pourtant c'est lui le sage. Quand il fait venir le malheur, il ne reprend pas sa parole. Il se dresse contre le parti des malfaisants, contre le secours venant des ouvriers du mal. Les Égyptiens sont des hommes, pas des dieux. Leurs chevaux sont de chair, pas d'esprit. Quand le Seigneur étend la main, celui qui secourt trébuche. Qui est secouru s'écroule. Tous deux disparaîtront. Car le Seigneur m'a dit ceci. Quand rugit vers sa proie le lion, le jeune lion, et que la foule des bergers est appelée contre lui, il n'a pas peur de leurs cris, ne répond pas à leur tapage. Ainsi, le Seigneur de l'univers descendra pour combattre sur la montagne de Sion, sur sa colline. Comme les oiseaux qui étendent leurs ailes, ainsi le Seigneur de l'univers protégera Jérusalem. Il protégera et libérera, il épargnera et délivrera. Revenez donc, fils d'Israël, vers celui que vous avez gravement trahi. Ce jour-là, chacun de vous rejettera ses idoles d'argent, ses idoles d'or, celles que vous vous êtes fabriquées de vos mains. C'est un péché. Assour tombera sous une épée qui n'est pas celle d'un homme, une épée surhumaine qui le dévorera. Il fuira devant cette épée. Ces jeunes gens seront soumis à la corvée. Celui qui est en son rocher s'en ira, pris de terreur, et ses princes effrayés abandonneront l'étendard. Oracle du Seigneur dont le feu brûle à Sion, et la fournaise à Jérusalem. Voici un roi qui règne avec justice, des princes qui gouvernent selon le droit. Chacun sera comme un abri contre le vent, un refuge contre l'orage, comme un ruisseau sur une terre desséchée, l'ombre d'un grand rocher dans un pays torride. Les yeux qui regardent ne seront plus aveuglés, les oreilles qui écoutent seront attentives. Le cœur frivole réfléchira pour comprendre, et la langue des bègues parlera vite et clairement. Le fou ne sera plus déclaré noble, l'escroc ne sera plus dit honorable. Qui est fou ne dit que des folies, et son cœur fait le mal. Il commet l'impiété, il blasphème le Seigneur. Il laisse l'affamé le ventre creux, et la soifée sans rien boire. Quant à l'escroc, elles sont odieuses, ces escroqueries. Il conçoit des mauvais coups pour perdre les humbles, par des mensonges, quand le malheureux plaide son bon droit. Qui est noble conçoit de nobles projets. Il se lève, lui, pour de nobles causes. Femme insouciante, debout, écoutez ma voix. Fille présomptueuse, prêtez l'oreille à ma parole. Dans un an révolu, vous tremblerez, présomptueuse, car la vendange sera perdue. On ne rentrera pas de récolte. Alarmez-vous, insouciante. Tremblez, présomptueuse. Dévêtez-vous, dénudez-vous avec un pagne autour des reins. Frappez-vous la poitrine. Faites le deuil sur la campagne riante, sur les vignes fertiles, sur la terre de mon peuple, où poussent la broussaille et l'épine, et sur tes maisons joyeuses de la cité en liesse. Oui, le palais sera abandonné, la ville bruyante sera désertée. L'Ophel et la tour de guet deviendront à jamais des repères, joie des ânes sauvages et pâture des troupeaux, jusqu'à ce que soit répandu sur nous l'esprit qui vient d'en haut. Alors le désert deviendra un verger, et le verger sera pareil à une forêt. Le droit habitera le désert, la justice résidera dans le verger. L'œuvre de la justice sera la paix, et la pratique de la justice, le calme et la sécurité pour toujours. Mon peuple habitera un séjour de paix, des demeures protégées, des lieux sûrs de repos. Mais la forêt s'écroulera sous la grêle, et la ville sera entièrement démolie. Heureux, vous qui sèmerez près de tous les cours d'eau, et laisserez aller le bœuf et l'âne,